дина отопление, электричество. Условия шайга йолуш условия. 5 октября. Дийнахь буьйсанна дӀабайча дӀачекхбер бу аьлла, кхидӀа бехаш санна иштта. 1120 семья боху, иза доккха ду, вай паччахьо поручени елла хӀокху шай-шай хӀусамашца дӀатарбийр бу кхуьлуш Дала мукъ лахь. Меттиг хазъелла дӀахӀуттур ю хӀокху хӀинца дехьа маьждиг ду, кӀел дӀайолийна хьужаре ю вай паччахьо аьлла, тӀаккха хӀокху сехьа садик ю. ХӀокху детский площадка ма еш нахана. Полностью благоустроить еш хӀума дича, Ӏаш болчарна шайга оьшуш йолу условия хир яра, социальный объекташ, проживание, оьшуш долу хьал шадерг а хӀокху дӀахӀоттийна. Цу тӀехь хьалавала паччахь волуш тӀаьхьахӀиттина вай долуш, дӀахьоьгур ду-кх вай. Дала мукъ лахь. Взаимодействие аз ма дан, вес хуьлу. Ан уьш цхьа хӀума мехкдас уьш виташ дац. Дела реза хуьлда.